yang an besabo kai jana musung jang mani amang sari hamka ka ano kai ro hadi ano mani ro tepti ro hadi ni sanu kanang hamkara di hamka ka kaya na ni kaka soro no kan sani kaya na ni mama soro to la yang buzu gu tong tanang hamka ka kaya nyono nung cha hamkara di ni amana jang se dus kalayo tangai garden dok biti biti ngati chari malia hanga ka ba sori rang na poro kia bungi thango ka kani lengi thanga kai bo norom cha chai thango ka ba kai nani rangrung babang no sorla jak roh nani gabbonom kanyan mani rok khiljak hai rok gas rok bangani pajak tongbai mani taka sung use khai khika kukar rok bang bon roh nani ni kanyani ni chongman ta kai mali ama hai rubing thangai ঠিক abosrono na aboni tani bikuwa abosoron sik kanyani dat khono ma hin thangka pin sori hami angai na obo norok khanamani porewo tamung na norok ni bowan chung kisa saudi sui saudi comment khlaidi nimbung tama sorna pulia purbo kaham no tongmani bebang siu saimano tabuk phungkangke bo agiri sima hai tautai silia bini mukhang pora robon baikha bokhnai rok kok baikha engke bebang deherok do baikha yakung phunung situ yakung hungkangke tangai khangke no puistang belun hang to gisa phunung phaji yakung sak monji tin bebang tin oma haike bini sori du sai tong tabu busuk bosorang kha bama ke matamon puila corona first corona puro first corona ko 1920 21 22 24 প্রায় 5 বছর চলিতং পয়লা খাইতো বিন দেহার বথ্রাই হংখা বথ্রাই মান পরে হংখাই ব মাইরক চাই মিয়া খলাইসা জাগো কপাবো হংকে जों बनो चारनान चेष्टा खाइलायो जे कोनो moi songai जाखा चार खांखा चाइ मानन हाइमा तंगनि संgai रलायो के बसाया हंके गिरि जागो हंके बिन जाथानु हनु जेथा आं गिरु हंके बिन जाथांगा तामने गिरिनो ता गिरि दांसो तंगला जे साना तागाना से साबानो बिन जिथि बिन जाथानाया फाइमेनिंके बिन जाथांगा दाखर त फात लांलायनो हंके तलांखा तलां मानिं हंके ना मा आपरो करना बारिस ब्ला के गिरि जागैयै kasuka angka nara genya ya lo bin busuk ba bos tipu simani ba binana angka yang mohara mathala ya osayo gara osai lang man khani chawa sakalok sak khai jong bono nor phut phatta khai gel kete box ni bam bare ri man honi chaw ba jong masala liam hai go thana soli jong ni ngai ger pore khani gila toli tlang ngai bono suklai ra khara thangano motamoti komika kok saman ulta pulta samaro kobar mara kata hamka ger pore kani bin makhang rok phulika buku kesangkha keseng min kakanaro rang tlangi thangi doctor boti khale kya gar thanga sakata doctor rok sarta mangkha an basani rok mani e sili rok ni sawda bo keseng ta su soba shukuru bo sungli yang ka Cuma doctor sawo der bosor bitira gola sar keno bonyo rok ham thanga ni sakata doctor ke sai pai men pore kan bono nogo to lakya ke rang shot ba gap khabiti dewa silem khabo ke lengi thangman pore kan regular biti ni siraka ke sinti prasa doctor mang bula ro kotoro ke borgo hunu lengja rotlang ke bo biti gap khanyo ro ke sakata sa soimate besang rang bo krei soimate bitir salame ali ya gap mung thanga ka bono aung sinai nong rogi balok jak ba wasi su gap mung nai ni doctor sakata ke us kang dino horo lengjau ka hodiarai te leng kwa ke tlangai thalai ka jibiwa ke jibit lang thangmani somanin tlangmani bushmani no se sisawo sisapona ma babu rokni silia mairong mono na silia nong rogi ni kisa kitni maing thaga ka eko mun chanyang maya pula ka bawo khlecha jawo kasai meng ting tika sori dul bolong kha hingka ba perkan ulta pulta kogro abul tabul saka maing tha da bon chori tangkai takelengo lemru gro mokolo phusawo khokti phena rok phayo da doctor thangka ba bithi sari yani nor gap khaikena hanjago doctor khati sini chu kangka ba songna jibi ba gai ngata bo bithi gap khai hingka sang saka medam mo damni bitin kisa gap khayo sari malia ame bitin dam bo chatcho posotor tega hangka ba haso pathrai rok ngoi
tano rokom kha kap kha hirai kha tarpore tabo koto sini last potheno kha 5 bochor dor ni bono tui naikha waisa bo chungno kabo kobagoi norok bai tongnai babu ama hini kaba kabo nog nokhor nayo chung ma rom layo rom yakoi omo hai nam tan kha tabo kha tanglas precho rang khok sapang kri khani rabat bagan ro phalka kheto bo ren bebangno katab khani teacher na phone to puisa kri kha miya phaima se bunyor san hor se gari bara kri anang phang song no san hoka kisa rang dei ro hobai ready ang gari jibin phane rang kri kha khok saphano bepo se 100 tong shu kha bithia pai tu nai ang gari reserve da tui phainai tu malia ga bunyo kobo khori san hoka khani koi som ro hobai kha yoba hi obostha puilang kangke bini bothraing kha bothraing mani pore wong kangke bini sago ruk khap kangke bini robonan ni rok chengkha nka maisai melia nung malia podre poda ba hing kangke bokhor ko effect kha bokhor ko effect mani pore wong kangke bomuni nya ni rok chengkha kap kha সময় kap kha mani kha masa kha uruk manjak pun theke bokhor ko effect thangani abaki tongkha ke nok ni nongkhona naikha waise ko bumano kabak kap kha bufano kabak kap kha ke nogo muruk ma tongla kha 2019 ni theke tapse jora tauke 5 bochor kai tong bono nailemang tapse jora aseka kha o esili rukun kangke bisingo obonse sikangbo ang norokno phunuka takarjala khoroksa bufa bai bsajak thuimani ang pogyang ke riti kang khana bin aira kapra aing takarjala sakani bini bo esili rukno bo ka dok o thangnai bosoran thuitangka bufa bo thikya bsajak bo thikya sem bini rok khaino bini khe do pura kidney duita na thangsugya kho obai hne chung khobor manno kidney kisi effect kha liver bo kisi effect kha ma heruk pulisao oba haike kostongo ge borok kangke singnono phaimani rang 10 taka phano rohana krui akok sao ang phaiking ke borok rang rok ma rohran nne bkha kai tonglai mani krui kha tisana do musungoi tongo phunungna musung tong nong boskango lasi kiri phano borok lasi jago taisingo borok lasi jagoi tongo krui phano lasi kha nei sao aboni bagai nono borok nani khoksa phano krui ang saka ang phainai norokno chung palkhe chung joto live ma tv ningi joto nai tongnai rok chung mankhe norokno subawano chung norokno khoksa puisa tlangna phailak nani nang samungya kare phunga siri phaikya borok ro phaikya borok lasi jakha kiri jakha miyabu borok buniro soloknai se hospital ni phayu reserve khlai bono nainani bithi sarani obahairok obostha ekdom paithak jora ke jang phaisopai ge taisingo borok bai kok salani sikangbo buma kapjak bufa kapjak lasi jago kiri jago ama hai obostha o an bagi sung borok no pal khe joto mannai rok chubalaina norok ni je chubajan non google pay rok tongkha account number tongki sari 9612 36 33 60 bum ta ni besan dana bunda bumani mo google pay te tongo google pay tong na khajin takte buksong obong ni google pay number na ang sirinai direct borok no busobadi naro ani bisingti sobana mo kani bisingti bosobai mano borok no bonai phi mano o jagan bum kangke musrai para obo ঠিক আনন্দনগর বাই গাবরদিনি কিনকি সার ke musrai parawani phaking kino naro borbo malai mannai ke bumung kangke samne ande ani bung kha ronjit de broma tang khlai tong ang kun khai ko hamung tango gawa shung kha ba ko khampati bazar rokamo hasing ti sawo gawa shung ka hanyo gom surung ta gitti ke sang kangke bono sing khana mane bono kaine ne bokok soi paijak nei sao ke sori hamyang ma kaili aba hairok boni khno mo ma hai যখন সরি হামিয়াং থাকা কাইমালি আতা পুলা পুরো তাম কক sungjak khojak kok to emne sungjak khaino kainani rangrung babangno sorlajak rohnani gabbonom kainani mani rok khiljak hai rok gas rok bangani pajak tongbai mani taka sung use khai khika kukar rok bang bon rohnani ni kainani ni tongmani ta kaimali ama hai ruging thangai ঠিক abosrono na kainen aboni tani bikuwa abosoron sik kainani dat khono mahin thangka pin sori hamiangai beri khorok sa tongmani mangni direi
Bisa je khorok chedon na tip tong. An basa masa tongo ko tei masa tong buri mangni chela masa. Tei masa kai ko BBMC college pori tongo bo laisunen kosto bin bai hamiangai ke tei masa ani chela ko so 11 pori tongo bo thangmalia bin bai hamiangai bono bong pori malia sal malia. Obostha bangke abor bebang kenchilung ba kheta. Thik kainani hinanya bono manimuni pailea koi nai bebang khatong khaja ke i kailaisine aba hike kok choya koi kok sungi paijak. Kalbare deddu chukhlai pai khena na tamo. Khlaiyak. Busang masa kanya Busang masuk kanyan. busang masa kanya dininya salajak ta. Engke bo sari hamyangi kai mali. Sari hamyangi kai mali ata. Thik busang masuk ke kainai. Engke koi mas ni pori bo hamyang kha. Apan chi chochor masa no mas kaje sakana make bari ri rekata. Emena agi ka to nolo mel tongo na sok bari yangnya. Kajang nan sa sekang no aba hi kongo. He bo mai che miang khata pur keno kisa mai che miang nang mayang keno kanya ni jokon te phainya salai yang keno busang masa kala bari ni nyen la nyani ni sakana bon chari at kaisa bari thangata. Iya bosoron bari thanganya kai mala liata. Ini mani rok ne rok jotono ang bunya rang rok khilja kanya rok ni aba jotono nawi ma pa bi kebin chak na nyen ba kai chori amia. Makalia. Kebon kanya rok ni rang rok kichim ja khati mana ang sam rok thangaya koi. Amo joton pai thang geta. Kanya hin tongmani jotono pai be kha norok khani man kha. Ingke sing bono je mansa ki sa soba lai ni bono ubin chori hamyani bagai bini kalbari kenchilungi thangka. Bebon kenchilung kha. Tabudo akok sung paijak bono yakar rekhana na onyo bai kajak pai kha na tongkho. Kok rok to demne salan tong ko borok to alka buri bonala na jaya ko. Borok to kaham no borok to. Tamna hamyani chana hai cho nai phi shamna beranya rok lang thang payo. Ta kha to kok no salan tong ko. Song rang rok somai somai kore ingke kisa soba ni ke ro horo. Soba ni tong ko. Chamai di to borok hamyani ya kaham no. Yangan besabo kai jana mo songjang mani amang sari hamka ka ano kai ro hadi. Ano mani ro gap tep ro hadi ni sanu ke nang hamkara di hamka ka kaya na. Ni ka ka song no kan chani kaya na ni ma ba song tong la ni yang. Buju gu tong ta nang hamka ka kaya nyono nung cha hamkara di ni. Amana song se dus kalayo tangi garden dok biti biti ngati chari malia hanga ka ba sori rang na poro kia bungi thango ka kani lengi thanga kai bonorom cha sai thang ka ba. Hasan takte busang belai kheno kha khamjang ne kok jing bini musung man tongmani o ang wasi se kajak nai no. Jikathang tongsak asai family aba hai bini musung no tongmani jing bini ruk manjagiri mani obno sengki se subai nai bono sak sori hamrei mada man lai no. Abno sengki se chesta khai no. Nung agi wo tam ngi phaki nung kuno mutu taman agi rogo nung tam Mano tam mutu man agi rogo nung je mobu mana agi ni kok sama ni manta nung uwa ni nama sona siniyang mani nin bab sona siniyang mani abarok mutu taman bahai papur mano na busuk bosor siniyang itong kha mane bori masih hengka puruke lengta puruke bori masih yang tong puruk leng tana koi mas rok masih yang tokna hengke rang bo kere hengka ba masih hengka ba nung koi mas rok biti rok masih yang tokna hengke rang bo kere hengka ba masih ata binara phali ya karan tang gangka agi to kaham tongman tabung gangka sori hamene bagai bokor rogo kisa chaplai tong thing moti bithi ma sen bagene ge okok sengangke bo bare binara no bahim phaise nai bagai sengban kisa chubai ne hamr layen obona ne ka asha koimu
Tini baga sengla sini joto nang hambai.